Jadi saya pun cukup bergembira lah atas sambutan yang diberikan untuk kursus ini. Jadi kursus ini sebenarnya adalah kursus lanjutan. Kursus lanjutan selepas kita telah merenungkan seruan apostolika Evangelii Gaudium atau Sukacita Injil bulan lalu lah. Jadi dalam dokumen tersebut kita melihat bagaimana pengalaman peribadi bersama Yesus tidak boleh diganti. Ia adalah sesuatu yang cukup mengejutkan. Ia akan memberikan sukacita. Tapi yang paling penting adalah ia adalah sesuatu pengalaman yang selalunya baru. Tiada yang lama. Yesus tidak akan berikan kita sesuatu yang lama. Setiap pengalaman adalah baru. Dan dari situ kita telah lihat bagaimana masalah-masalah atau kekurangan kini menjadi cabaran dan landasan bagi kita untuk meneruskan lagi perjuangan penginjilan kita. Okay, dan kita telah berakhir dengan bagaimana kita perlu diurapi dan dipenuhi oleh Roh Kudus sebab dialah yang membantu kita dalam melaksanakan pelayanan kita. Jadi hari ini pula kita akan melihat bagaimana sebagai seorang katekis yang mempunyai sukacita, sebab itu saya ambil topik ini ya, sukacita katekis. Ramai di antara kita yang hadir pada malam ini adalah katekis. Tapi kadang-kadang kita ini katekis yang bergembira, tapi kadang-kadang tak berapa gembira. Kadang-kadang kita ini rasa macam suatu beban yang besar lah untuk mengajar. Jadi kita ini diberi suatu tugas yang paling penting. Untuk saya, katekis adalah pelayanan yang paling penting di setiap gereja. Sebab ia adalah mengenai cara kita memberikan iman kita kepada orang generasi baru untuk masa depan gereja. Okey. Jadi dalam topik ini hari ini ya, kita akan melihat bagaimana hari ini kebanyakannya teknikal lah. Sebab kita ini katekis, jadi sekurang-kurangnya kita harus tahu istilah yang digunakan. Istilah-istilah katekis yang digunakan, kita akan melihat apakah istilah yang digunakan. Yang kedua, kita akan juga lihat katekisis sendiri. Apakah itu katekisis, mengapakah ia penting. Dan kita juga akan melihat bagaimana Yesus sendiri, dia pun menjadi seorang guru. Yesus ini seorang guru yang baik. Dan selepas Yesus, zaman para rasul dan sejarah gereja sedikit. Bagaimana kita telah berkembang daripada zaman Yesus sehingga kini. Okay. Jadi kita bermula dengan pra-evangelasi. Ini semua adalah istilah-istilah lah. Tak payah bimbang, tidak ada ujian selepas inilah. Ini hanya untuk pengetahuan kita saja. Yang pertama adalah pra-evangelisasi. Evangelisasi bermakna kita mewartakan tentang Yesus. Pra-evangelisasi adalah apabila kita hadir di sebuah komuniti atau tempat atau kawasan yang tidak kenal Yesus, yang tidak tahu apa pun tentang Yesus. Jadi bagaimanakah kita nak buat perwartaan di sana? Yang paling penting adalah kehadiran kita dan kesaksian hidup kita. Itu adalah tahap pertama pra-evangelisasi. Bila kita pergi ke tempat di mana tidak ada Katolik langsung, tak ada orang langsung, cara hidup kita, cara kita berdoa, cara kita melayani orang lain, itu yang menjadi contoh kepada orang lain. Kenapa orang ini berbeza? Barulah kamu boleh berkata, oh kita ini percaya kepada Yesus. Itu yang pertama, pra-evangelisasi. Ini masih diperlukan. Terutama sekali di tempat-tempat di mana tidak ada orang Kristian. Kita sahaja. Jadi kita haruslah menjadi pelita dan garam di situ. Yang kedua adalah pewartaan pertama. Ini adalah aktiviti evangelisasi yang dijalankan untuk membawa pendengar mengetahui tentang kasih dan kerahiman Allah seperti yang diajar oleh Yesus. Jadi di sinilah bermulanya evangelisasi. Kita mula bercakap tentang Yesus.
kita berkongsi cerita-cerita mengenai Yesus. Dan kenapa ia dilakukan? Tujuannya adalah untuk pertobatan awal di hati pendengar kepada mesej Injil dan seterusnya membawa sekurang-kurangnya kepada permulaan iman dalam hati dan diri orang itu. Okey, itu yang pertama, evangelisasi. Jadi segala Okey. Jadi sekarang kita lihat evangelisasi hari ini ya adalah segala aktiviti gereja untuk membawa sabda Allah kepada semua orang dan untuk membawa kepada pertobatan kepada nilai-nilai Injil seperti yang diumumkan oleh Yesus. Jadi bila kita berkata tentang evangelisasi, kita sudah mengumumkan tentang Yesus. Jadi ia bukan hanya terhad kepada kawasan misi sahaja. Sekarang ini kawasan-kawasan yang sememangnya kawasan atau negara Kristian dahulu, kini mereka bukan Kristian lagi. Jadi negara-negara tersebut juga harus mendengar nasihat atau mesej Yesus hari ini. Okey. Jadi apabila kita mau buat evangelisasi, ada 5 perkara yang kita harus ingat. Yang pertama adalah pewartaan. Mesti ada pewartaan. Kalau kita buat evangelisasi tanpa perwartaan tentang sabda Allah atau Yesus, ia bukanlah pewartaan atau evangelisasi. Mesti ada perwartaan atau kerigma tentang perbuatan atau penyelamatan Yesus. Yang kedua, mesti ada penerimaannya. Hanya apabila ada penerimaan di kalangan umat, barulah evangelisasi berlaku di situ. Kalau tidak, memang tidak ada evangelisasi. Yang ketiga adalah perayaan. Cara kita merayakan misa atau berdoa, inilah yang menjadi cara bagaimana kita bersatu dengan Tuhan kita. Bagaimana kita berdoa atau liturgia itu. Yang keempat adalah kehidupan di dalam pelayanan kasih. Bagaimanakah kita ini hidup seperti yang ditunjukkan oleh Yesus kepada kita dalam pelayanan kita. Dan yang terakhir adalah materi atau kesaksian. Bagaimana kita di dalam keadaan kesulitan atau kesenangan selalu memancarkan pelita Kristus. Jadi evangelisasi akan merangkumi 5 perkara ini juga. Semuanya mesti hadir untuk mengatakan bahawa evangelisasi berlaku di suatu tempat. Okay. Seterusnya, catechetics. Apakah itu catechetics? Ini semua seperti yang saya kata adalah istilah-istilah yang kita gunakan. Okay. Catechetics adalah sains berkenaan dengan proses penyebaran kabar baik untuk pemuridan dan untuk membantu mereka dalam mendalami kematangan iman. Dalam perkataan yang paling senang, kalau kita ni nak pergi membaca atau belajar tentang agama, ia adalah di dalam bidang catechetics. Catechetics adalah sains. Ia merupakan satu bidang. Kita boleh pergi ke universiti dan belajar dan dapat sarjana dalam catechetics. Itu yang kamu dapat. Dia tak akan bagi dalam katekis atau dalam bahan nama lain. Catechetics adalah nama yang digunakan untuk bidang pelajaran ini. Okay? Jadi father yang pergi belajar untuk jadi guru pembimbing katekis semua, dia akan belajar catechetics. Yang ketiga, yang seterusnya adalah katekismus atau KGK. Dalam Inggeris ia adalah CCC, Catechism of the Catholic Church. Dalam bahasa Malaysia ia adalah Katekismus Gereja Katolik, KGK. Jadi apakah ini? Ini adalah buku yang mengandungi bahan bagi katekisis. Okay, berfungsi sebagai dasar bagi penyediaan buku teks katekismus, yang buku teks yang kamu gunakan dan kegunaan kateketical yang lain. Ia mengandungi secara teratur kandungan bagi langkah kateketical. Jadi katekismus ini paling penting. Ini adalah buku yang mengandungi segala ajaran gereja. Ini penting. Buku ini. Dari sinilah kita ambil idea dan kita menjadikannya sebagai buku teks untuk budak darjah 1, darjah 2, darjah 3, tapi idea semua datang daripada KGK ini. Okay. Seterusnya adalah catechumenate. Catechumenate merujuk kepada
orang-orang catechumen yang ingin mendapatkan pembaptisan. Ini terutamanya adalah untuk orang dewasa. Catechumenate ini adalah satu peringkat dalam perjalanan mereka menuju pembaptisan. Jadi untuk bayi ya, untuk orang yang dibaptiskan sebagai seorang anak atau bayi, mereka diberikan ajaran inisiasi gereja ketika mereka membesar. Jadi ini perbezaan dia. Kenapa untuk orang dewasa, sakramen inisiasi ya, mereka menerima pembaptisan, penguatan dan ekaristi pada hari yang sama, malam yang sama. Tetapi untuk bayi pula, mereka akan menerima baptism dulu. Kemudian kita beri dia ajaran. Kemudian baru bagi dia komunion. Kemudian ajaran lagi sehingga dia sudah matang dan kita memberikan dia sakramen penguatan pula. Jadi ini adalah cara gereja memberi ajaran iman hari ini. Okey. Jadi sekarang kita ni datang kepada katekisis pula. Katekisis adalah yang paling penting. Okey. Jadi katekisis merupakan satu proses pendidikan kanak-kanak, kaum belia, orang dewasa. Semua orang. Jadi kita ini selalu berkata katekisis hanya untuk kanak-kanak sahaja. Salah. Ia adalah untuk semua orang. Okey. Dan kedua, ia adalah pendidikan di dalam iman Katolik, khususnya mengenai sabda Tuhan, doktrin Kristian, perayaan, moral, bagaimana berdoa, itu semua kita akan ajar dalam katekisis. Dan diberikan secara organik dan sistematik. Jadi ia mempunyai tumpuan untuk kita memberikan segala ajaran tetapi sedikit demi sedikit. Keseluruhan ajaran mesti diberikan tetapi secara sistematik lah. Kita tak akan bagi semuanya sekaligus. Dan yang terakhir adalah dengan tujuan untuk menginisiasikan orang ke dalam pemenuhan kehidupan Kristian. Ini bermakna setiap orang yang sudah dibaptis, kita harus bertumbuh dan menjadi lebih matang dalam iman kita. Ini yang penting. Matang dalam iman bermakna hubungan kita dengan Yesus menjadi semakin rapat. Kita dan Yesus tidak boleh dipisahkan. Itulah sebenarnya tumpuan atau tujuan bagi katekisis kita. Okey. Jadi katekisis kini merangkumi segala usaha gereja. Jadi segala aktiviti yang gereja lakukan adalah dilihat sebagai suatu katekisis untuk membantu orang untuk mempercayai Yesus dan menerima penyelamatan dan kehidupan yang kekal. Untuk mengajar dan memberi arahan untuk kehidupan duniawi dan membina tubuh Kristus. Jadi segala yang kita lakukan mesti mempunyai fokus-fokus inilah. Supaya katekisis kita akan menjadi lebih yang memberikan kehidupan. Okey. Jadi kenapa kita dah lakukan katekisis ini ya? Ia adalah sebab kita melaksanakan mandat Yesus. Para rasul diamanahkan dengan misi dan kuasa untuk mewartakan kepada semua bangsa segala yang mereka telah dengar, melihat dan menyentuh dengan tangan sendiri mengenai sabda kehidupan. Ini adalah pengalaman peribadi mereka dengan Yesus. Mereka diminta oleh Yesus untuk berkongsi, untuk memberi kesaksian melalui kehidupan mereka. Dan pembuka tirainya adalah Pentakosta. Jadi kehidupan para rasul sebelum dan selepas Pentakosta memang berubah. Cukup berlainan. Kadang-kadang kita kena tanya diri sendiri jugalah. Terutama sekali untuk sakramen penguatan, apabila kita berdoakan supaya roh akan turun ke atas para belia kita, berapa orang selepas menerima Roh Kudus itu menjadi orang yang mempunyai tumpuan kepada Yesus, cara hidup yang berlainan. Ini harus kita pikirkan. Kenapa kadang-kadang kelas penguatan kita ini tidak membuahkan buah yang sepatutnya kita lihat. Pentakosta harus membawa kepada perbezaan di dalam kehidupan kita. Okay. Jadi apa yang mereka buat selepas Pentakosta? Ajaran tentang Yesus diberikan.
Dan evangelisasi juga bermula. Jadi evangelisasi untuk menanam benih iman. Manakala katekisis membantu pertumbuhan iman itu. Ini adalah bagaimana yang berdua ini bersangkut paut. Apakah hubungan di antara evangelisasi dan katekisis? Evangelisasi hanya untuk peringkat awal saja. Kemudian katekisis akan mengambil alih sehingga orang itu menjadi matang. Okey. Jadi sebelum kita melihat kita di diri kita sebagai katekis, kita kena juga lihat cara Yesus menjadi seorang guru. Untuk berbuat itu, katekisis haruslah berpusatkan kepada Yesus. Ajaran membantu untuk mendalami segala dimensi dalam misteri Kristus. Itu yang penting. Apa yang kita ajar mestilah membantu kita untuk mendalami iman. Ia juga haruslah membantu kita berusaha untuk memahami erti yang tersirat di dalam ajaran dan perbuatan Yesus yang sememangnya mendedahkan dan menyembunyikan misterinya. Ini adalah sesuatu yang cukup menarik tentang Tuhan kita. Kadang-kadang Tuhan mendedahkan sesuatu. Kadang-kadang dia menyembunyikan sesuatu daripada kita. Sebab itu kita haruslah berdiri teguh di dalam iman kita. Dan juga katekisis kita harus tahu, ia bukan hanya bersifat pendidikan, tetapi harus membawa kita kepada persekutuan Tritunggal. Komuni dengan Yesus akan membawa kita kepada komuni bersama dengan Tuhan, Tritunggal itu. Okay. Jadi memberikan ajaran Kristus. Jadi setiap katekis harus faham. Kita ini adalah orang yang memberikan ajaran tentang Yesus. Bukan idea sendiri atau ajaran guru lain. Hanya Yesus yang diajar. Perkara lain merujuk kepadanya. Jadi kita juga harus faham, Yesus sendiri yang mengajar. Kita hanya juru cakap yang digunakan Yesus untuk mengajar. Ini saya rasa cukup mencabar. Coba kamu bayangkan, hari ini kamu ada kelas bersama dengan katakanlah darjah 6 ke darjah 7, darjah 7 tak ada, tingkatan 1 ke, kamu berdiri di depan, adakah kamu rasa pada masa itu kamu ini Yesus? Kalau Yesus berada di sana memandang budak-budak itu, apakah yang akan dikatakan? Bagaimanakah Yesus akan melayan mereka? Apabila budak-budak ini melihat kamu atau mendengar kamu, adakah mereka rasa betul-betul Yesus yang bercakap atau berdiri di hadapan mereka? Tapi ya, pada hakikatnya benar apa yang saya katakan. Mereka mesti melihat Yesus di dalam diri kita. Jadi tidak seharusnya mengajar untuk mendapat pujian, kekaguman atau hati pendengar. Tapi kadang-kadang memang baguslah kalau orang datang dan kata, hari ini ya ajaran kamu baik, atau hari ini saya boleh faham, atau kalau selepas 20 tahun salah seorang daripada budak yang kamu wajah datang dan berkata kepada kamu, saya ini seorang orang yang baik hari ini sebab cikgu telah mengajar saya tentang Yesus. Kalau ini berlakulah, ini hadiah yang terbaik yang kita boleh terimalah. Apabila apa yang kita berikan kepada orang lain membuatkan mereka menjadi orang yang lebih baik. Okay. Jadi Yesus sendiri dalam dunia ini, dia melihat diri dia sebagai seorang guru, dipanggil guru, dan dia juga katakan, kamu tidak mempunyai guru lain, hanya dia seorang guru yang sejati. Jadi image Yesus sebagai guru adalah sesuatu yang megah, akrab, mengagumkan dan menenangkan. Kita harus tahu, ini semua saya rasa kamu pun tahulah, masa Yesus itu, orang-orang tidak mempunyai sekolah-sekolah yang besar, universiti semua tidak ada. Apa yang berlaku adalah mereka akan cuba lihat di antara pemimpin atau guru yang ada, siapakah yang ajarannya menarik perhatian saya atau cara hidup saya. Jadi saya akan pergi kepada guru itu dan saya akan berkata saya ingin menjadi murid dia. Jadi apa yang saya belajar hanyalah daripada pengalaman dia sendiri, renungan dia sendiri. Tetapi dalam hal Yesus, dia membuat sesuatu yang berbeza. Dia pergi di tempat di mana ada manusia yang bekerja dan dia memanggil mereka.
Ikutlah aku. Dia pergi dan memanggil orang-orang yang dia inginkan sebagai pengikutnya. Jadi di sinilah perbezaan yang paling ketara di antara guru-guru lain pada masa itu dan dengan Yesus. Dia yang memilih orang. Dan Yesus cara dia mengajar pun memang unik. Di atas bukit dia ajar. Duduk dalam perahu dia ajar. Sambil berjalan dia ajar. Di rumah ibadat dia ajar. Di bait Allah dia ajar. Di kubur pun dia ajar. Dan dia membetulkan pandangan yang salah. Jadi setiap tempat, ini agak menarik kalau kita melihat tempat-tempat di mana Yesus beri pengajaran, memang menarik. Semua tempat dia beri ajaran. Sampaikan di salib pun dia masih boleh beri ajaran kepada orang lain. Inilah keunikan Allah kita. Inilah keunikan Yesus. Di mana pun dia boleh ajar. Jadi kita pun harus, katekis ini harus mempunyai kreativiti Yesus ini ya. Kita seharusnya mestilah mengajar anak-anak di mana-mana pun. Di mana pun kita melihat ada peluang untuk beri ajaran, kita harus menggunakan kesempatan tersebut. Sebab itulah yang dilakukan oleh Yesus. Okay? Jadi Yesus juga adalah guru yang sebenar. Yesus melakukan tugas mengajar dengan serius. Dia memang paling utama, kerja tugasnya yang paling utama adalah untuk mengajar tentang kerajaan Allah. Dan cara Allah bercakap atau berhubung dengan manusia di dalam perjanjian lama, kini telah ditingkatkan lagi dengan kedatangan Yesus. Melalui Yesus, Tuhan bercakap sebagai dirinya sendiri. Tidak lagi menggunakan wakil, tidak lagi menggunakan para nabi. Dia bercakap secara terus terang kepada manusia. Dan ajaran Yesus, ajarannya bukanlah idea belaka tetapi sesuatu yang nyata dan melampaui guru lain kerana hubungan di antara apa yang dikatakan, dilakukan dan diri sebenarnya. Okay? Jadi Yesus juga akan mengajar di bait setiap hari selepas dia memasuki Jerusalem. Pada kita merayakan Minggu Palma. Setiap hari dia akan pergi ke bait. Dia akan duduk bersama orang di situ. Dan dia akan mengajar mereka tentang kerajaan Allah. Dia juga mengajar dengan kuasa dan cara yang berbeza. Okay? Jadi kuasa yang dan perbezaan dalam ajaran digunakan oleh musuhnya untuk mengutuk dia. Inilah kadang-kadang bila ada orang yang lebih handal daripada kita, kita tidak boleh terimalah. Tapi sepatutnya kita harus berasa begah kalau seseorang lain mempunyai kreativiti yang unik yang boleh digunakan semasa mengajar anak-anak. Okay? Jadi Yesus juga mengajar melalui kehidupannya. Segala aspek kehidupan Kristus merupakan suatu ajaran yang berterusan. Tidak ada percanggahan. Yesus seorang guru yang mewahyukan Allah serta dirinya kepada manusia. Dia juga seorang guru yang menyelamatkan, menguduskan dan memimpin manusia sepanjang zaman. Jadi hanya persekutuan yang mendalam dengan Yesus yang menjamin seseorang katekis, pelita kehidupan serta tenaga untuk mengerjakan pembaruan katekisis yang sahih atau yang otentik. Jadi kerja katekis ini kalau kita lihat dan kita sebenarnya melanjutkan aktiviti Yesus sendiri bukan sesuatu yang baru tetapi apa yang dilakukan oleh Yesus sendiri. Okey. Jadi ini adalah peta semasa awal gereja lah. Ini kawasan ini semua pada masa itu adalah di dalam kawasan jajahan Itali atau Roma. Dan Jerusalem dan Roma dikatakan, tengok dua-duanya dalam warna merah. Kenapa merah? Dalam Injil pun kita akan membaca, mereka akan mula mewartakan di Jerusalem, kemudian ke Yudea, dan akhirnya dia akan sampai ke hujung bumi. Jadi pada masa itu Roma itu dikira sebagai hujung bumi. Sebab itu Petrus dan Paulus akan pergi ke Roma dan dua-duanya akan dibunuh di sana.
Okay, ini map ini kita akan lihat semula apabila kita datang kepada St. Paul nanti. Jadi dari Jerusalem kalau kamu naik atas sedikit adalah Caesarea, itu masih Jerusalem Israel juga. Kemudian Damascus itu sudah masuk ke dalam Syria, kawasan Syria. Dan atas sikit lagi Antioch. Antioch itu penting, disitulah komuniti pertama akan dipanggil sebagai Kristian. Okay. Kemudian dari Tarsus. Tarsus adalah tempat kelahiran Paulus. Dan Kolosia, Efesus dan Asia Minor itu adalah Turki ya. Sekarang ini adalah peta Turki. Kawasan Asia Minor itulah, Asia kecil. Atau Galatia, itu semua adalah di Turki hari ini. Dan apabila kita lihat Byzantium itu semua, Filipi semua itu sudah masuk Greece. Okay. Ini peta ini hanya untuk lihatlah bagaimana pergerakan, bagaimana mereka bergerak. Jadi kita kalau nak lihat kenapa pada masa itu Injil atau pewartaan berlaku di Empire Roma sahaja, sebab dalam kawasan Roma mereka boleh bergerak dengan senang. Ini semua kawasan jajahan orang-orang Roma. Sebab itu dia boleh pergi dengan cepat di kawasan ini ya, berbanding dengan kawasan-kawasan lain. Okey. Jadi kita sekarang sudah melihat bagaimana Yesus sebagai guru dengan kehidupan, dengan cara dia mengajar, dengan tauladan hidupnya, dia telah mengajar apa yang dia boleh kepada para rasul. Dan selepas masa persiapan itu habis, dia dinaikkan ke syurga. Dia akan kembali kepada Bapanya. Dan kita akan memasuki zaman yang baru pula, dikenali sebagai zaman para rasul. Jadi zaman para rasul ini yang paling penting, sebab selepas ketiadaan Yesus, mereka lah yang diberikan tanggungjawab untuk membina gereja. Jadi ada dua cara pengajaran yang mereka gunakan. Satu adalah kerikma. Kerikma ini bermakna pewartaan. Jadi kerikma itu adalah biasanya apa yang dia akan mengajar adalah mengenai kesaksian kepada kesengsaraan, kewafatan, kebangkitan Yesus. Itulah yang paling penting. Ajaran paling penting adalah tentang aktiviti penyelamatan manusia. Jadi kerikma itu adalah berkenaan dengan Yesus. Bahagian yang kedua adalah bahagian yang dikenali sebagai didake. Jadi apakah itu didake? Didake itu adalah ajaran para rasul. Ia adalah seperti satu buku jugalah. Pada permulaannya semuanya secara lisan. Tetapi kemudian dia akan dikumpulkan sebagai ajaran daripada para rasul. Tapi malangnya kita tidak mempunyai koleksi yang baiklah tentang didake ini. Ini adalah ajaran-ajaran. Tetapi apa yang kita ada adalah seperti di dalam tulisan surat-surat Kristiani. Bagaimana mereka memberi ajaran tentang Yesus atau kebangkitan. Itu adalah didake. Ini adalah ajaran-ajaran daripada para rasul pula. Jadi misi yang diberikan kepada mereka adalah untuk memilih orang, untuk memilih ketua, untuk mengajar semua orang, untuk memperdayakan mereka, untuk memberikan mereka keyakinan bahawa mereka juga boleh pergi dan mewartakan kabar baik kepada orang lain. Saya rasa ini salah satu daripada kekurangan lah untuk kita. Kadang-kadang kita ini rasa kita ini tak baik. Sebenarnya setiap orang yang mendengar sesi hari ini kamu ini disayangi oleh Allah. Kamu ini dipercayai oleh Allah. Dan Tuhan memang ingin menggunakan kamu dan kehidupan kamu untuk membina kerajaannya di dunia. Hanya kita yang kadang-kadang rasa bahawa kita ini terlalu lemah atau tidak sanggup. Tapi kita ini sebenarnya boleh melakukan banyak lagi perkara yang kita fikirkan. Daripada yang kita lakukan, kita boleh melakukan banyak lagi. Dan yang keempat adalah Tuhan selalu mengantar kita. Tuhan tidak suka kalau kita duduk di satu tempat. Masa COVID terpaksa duduklah. Tetapi biasanya Allah inginkan kita keluar. Pergi jumpa orang, membawa mereka ke dalam kerajaannya. Dan kita buat segalanya untuk berbuah.
kehidupan kita harus berbuah. Tapi kita kadang-kadang tidak lihatlah buah itu. Tuhan akan tahu adakah kita berbuah atau tidak. Jadi zaman para rasul atau apostolic period ini mencerminkan usaha para rasul untuk mempraktis atau melakukan segala yang diberikan belajar dari Yesus. Mereka sekarang menjadi guru pula. Mereka menjadi pembimbing keimanan dan pemuridan yang diberikan mandat oleh Yesus. Jadi dengan kedatangan Roh Kudus sebagai pembimbing dan pengajar, para rasul kini dihendaki untuk keluar dan berbuah dengan buah yang kekal. Okay? Jadi komuniti awal. Komuniti awal ini sejarah mereka adalah sejarah bagaimana para rasul ini hidup, sejarah komuniti awal ini. Jadi komuniti awal ini setia kepada ajaran para rasul sebab mereka adalah saksi kepada Yesus untuk persekutuan, untuk memecah roti dan berdoa. Ini adalah cara mereka hidup. Jadi agak baik juga untuk bertanya diri sendiri apakah cara kehidupan kita hari ini? Adakah kita berdoa setiap hari? Adakah kita mendengar apa yang Yesus berkata kepada kita? Adakah setiap hari kita cuba menolong sekurang-kurangnya satu orang di dalam kehidupan kita? Sama ada kita beri dia sedekah atau memberikan nasihat atau pujukan atau membuat sesuatu yang baik supaya kita menjadi satu pelita kepada kehidupan orang lain. Baik setiap hari untuk merenungkan bagaimanakah saya menggunakan 20 jam, 24 jam yang Tuhan berikan saya hari ini. Okey. Jadi pada masa ini juga Injil masih tidak wujud lagi Segala ajaran adalah secara lisan. Hanya Roh Kudus yang membantu. Sebab Yesus sendiri berkata, jangan kamu berasa gementar apabila kamu berhadapan dengan para hakim dan dibicarakan, Roh Kudus sendiri akan memberikan kamu perkataan-perkataan atau ayat-ayat yang tidak boleh ditandingi oleh orang lain. Okay? Jadi cara hidup dan ajaran para rasul kini menjadi perjanjian baru. Itulah yang kita katakan apa yang Yesus telah berikan kepada para rasul, cara mereka hidup dan ajaran para rasul kini itulah yang menjadi perjanjian baru daripada surat-surat Paulus atau surat-surat Kristiani dan buku-buku lain. Kita melihat kebanyakannya adalah bagaimana Roh Kudus membimbing mereka. Jadi motivasi para rasul adalah kesetiaan kepada Yesus dan Allah dan bukan takut kepada manusia. Ini ketakutan ini adalah sesuatu yang boleh mencacatkan iman kita. Kalau kita terlalu takut, kita tidak boleh melihat buah dalam kerasulan kita. Dalam apa yang kita buat pun tidak boleh melihat buah. Sebab kita telah membantutkan perkembangan kita. Jadi para rasul juga sanggup mendengar kepada kesulitan dan berdoa untuk jalan penyelesaian. Kita boleh melihat ini dalam kisah para rasul. Setiap kali mereka mempunyai suatu masalah yang besar, apa yang mereka buat? Mereka berdoa. Mereka betul-betul meminta petunjuk daripada Allah. Seperti sebagai contoh untuk mencari pengganti Yudas. Kemudian untuk Pentakosta mereka berdoa. Kemudian di dalam bab 6 pula, pemberian bantuan kepada kaum wanita miskin. Dia merasa bahawa tidak baik untuk mereka abaikan pewartaan dan membantu orang. Sebab itulah diakon diwujudkan. Jadi diakon-diakon pada awal itu mereka sebenarnya menjadi orang yang membantu dalam memberi sedekah kepada orang miskin. Dan selepas itu isu yang paling penting adalah pertikaian mengenai sunat bagi bangsa asing. Jadi untuk itu pun mereka akan memanggil untuk satu mesyuarat dan mereka tidak akan memaksa bangsa asing untuk mengikuti perjanjian lama. Sebab dengan kedatangan Yesus, kita mempunyai identiti sebagai anak Allah tanpa melakukan sunat juga. Okay? Jadi dan yang terakhir adalah Yesus juga selalu memberitahu mereka
Bukan kamu yang memilihku, tetapi aku yang memilihmu dan menyuruhmu berbuah lebat. Jadi dimanapun kita ada sekarang, di pelayanan apa juga yang kita lakukan hari ini, Yesuslah yang telah meletakkan kita di situ. Itu adalah suatu misteri lah kadang-kadang. Kita pun rasa, kenapa tempat yang paling teruk ini yang Tuhan berikan kepada saya. Tapi disitulah Tuhan hendakkan kita untuk bertumbuh. Okay. Jadi Injil adalah rumusan ungkapan dan ajaran yang telah diwartakan pada masa awal gereja secara lisan. Apa yang ada secara lisan sebelum semua para rasul meninggal, mereka akan menjadikannya sebagai buku. Okay? Jadi surat Kristiani pula merupakan nasihat dan tunjuk ajar kepada komuniti yang semakin berkembang. Jadi kebanyakan daripada surat Kristiani adalah ditulis untuk menangani sesuatu masalah atau memberi dorongan atau memberi tunjuk ajar. Jadi semua Kristiani itulah letter surat ditulis untuk membantu komuniti pada masa itu. Jadi zaman para rasul merupakan zaman hening untuk merenungkan koleksi kata-kata Yesus dan kehidupannya. Jadi dalam keempat-empat Injil, Matius merupakan Injil katekis. Jadi semua katekis yang ada di sini, kamu harus tahu bahwa Injil katekis adalah untuk kamu. Dan Markus pula adalah Injil katekumen. Yang ingin tahu tentang Yesus membaca katekumen, Injil katekumen atau Markus. Matius adalah untuk para katekis. Ini bukan saya yang kata. Siapa yang kata ini? Bapak Paulus, Yohanes Paulus. Okay? Jadi selepas zaman para rasul pula, kita ada sekumpulan santo-santo yang akan muncul dan mereka ini dikenali sebagai bapa gereja. Jadi pada masa inilah katekisis mengambil tempat yang paling utama. Semua para rasul tidak ada. Yesus tidak ada. Sekarang mereka diberikan tugas dan tanggungjawab untuk merenungkan misteri-misteri Yesus dan dengan bantuan Roh Kudus mereka kini terpaksa membetulkan salah anggapan dan ajaran palsu yang ada pada masa itu. Okey? Jadi mereka meneruskan misi Yesus dengan memberikan ajaran mengenai teologi, liturgi dan membahaskan pertikaian dan kekeliruan yang timbul di dalam komuniti itu. Jadi identiti Yesus, kesatuannya serta ketuhanan Yesus diberikan penjelasan dan ajaran. Segala kita harus fikir, kalau hari ini saya nak kata sesuatu, 10 orang mendengar, mereka akan memberikan 10 erti untuk apa yang saya katakan. Jadi pada masa itu, bapa-bapa gereja ini, tugas mereka adalah untuk menentukan yang 10 idea itu betul ke tak betul. Kalau tak betul, mereka akan berkata, inilah ajaran yang betul. Yang lain tidak boleh diterima. Itu adalah tugas mereka. Dan apabila ada masalah besar, konsili gereja atau mesyuarat para uskup akan dipanggil. Yang pertama adalah tahun 325 untuk membahaskan isu sama ada Yesus ini manusia atau Allah, ketuhanan dia. Okey? Jadi inilah yang dilakukan sehingga Vatikan kedua. Vatikan kedua adalah konsili atau mesyuarat gereja yang ke-21. Dalam 2000 tahun ini selepas Yesus ini, kita telah ada 21 kali kita sudah berjumpa sebagai gereja untuk menyelesaikan masalah atau mencari panduan. Okey, ini zaman bapa gereja. Okey. Jadi selepas itu pula kita lihat sejarah katekisi sendiri. Jadi kita lihat daripada zaman para rasul dan seterusnya bapa gereja sudah ada perkembangan dan perubahan. Banyak yang sudah dipelajari oleh mereka. Jadi zaman kegemilangan gereja dikatakan zaman 3 kurun pertama. Daripada kelahiran Yesus sehingga zaman Konstantin atau Raja Roma menjadi Kristian. Jadi dalam 313 AD selepas Masehi dia Konstantin akan mengumumkan bahawa orang Kristian boleh
mengamalkan agama mereka tanpa dianiayai. Mereka diberikan kebebasan beragama. Selepas itulah ancaman terhadap orang-orang Kristian berhenti. Tetapi sebelum masa itu, banyak yang mereka telah lalui. Jadi itulah dikatakan sebagai zaman keemasan atau zaman kegemilangan gereja. Dan ia akan berlanjutan sehingga ke kurun ke-7. Jadi pada masa ini, katekisis sebenarnya adalah bertumpu kepada orang-orang dewasa sahaja. Pada mula gereja, mereka biasanya pergi kepada ketua rumah atau ketua di kampung. Orang-orang dewasa. Dan apabila orang dewasa memasuki atau memeluk agama Kristian, isteri dan anak-anak dan hamba semuanya pun ikut serta. Inilah cara katekismen. Jadi pada peringkat awal, semuanya katekisis tertumpu kepada orang-orang dewasa sahaja. Tetapi ini sedikit demi sedikit akan kekurangan. Sebab selepas beberapa tahun, semua orang tua sudah dibaptis. Dan yang dibaptis selepas itu hanyalah bayi yang baru lahir ke dalam keluarga itu. Jadi sekurang-kurangnya ke dalam kurun ke-5, kurun ke-6, kita melihat ada perubahan besar dalam katekisis. Orang-orang dewasa tidak diberikan ajaran secara sistematik lagi. Tumpuan sekarang sudah pergi kepada kanak-kanak pula. Sebab mereka diberi pembaptisan dan selepas itu gereja tidak memberikan katekisis. Hanya ibu bapa yang seharusnya memberikan katekisis. Jadi ini adalah sesuatu yang agak menyedihkan jugalah. Selepas kurun ke-7, katekisis untuk orang-orang dewasa akan lenyap. Tidak ada. Ia akan berhenti di sana sahajalah. Okey, jadi selepas kurun ke-7 pula, sehingga 1517 ini dikenali juga sebagai zaman Middle Ages atau zaman pertengahan. Ini adalah zaman masalah paling teruk di gereja. Banyak penyelewengan. Banyak skandal di dalam gereja. Sehingga ramai orang atau ramai umat pun sudah kehilangan kepercayaan. Jadi masa ini juga perubahan atau fikiran dalam teologi sekarang daripada penyelamatan manusia, fokus kini pergi kepada dosa pula. Kenapa Yesus datang dan mati? Sebab kita ini pendosa. Dan apabila lebih penekanan diberikan kepada dosa, secara automatiklah apa yang berlaku adalah semua orang merasa bahawa mereka ini berdosa. Dan apabila mereka pergi ke misa, dia rasa tidak layak untuk menerima Eukaristi. Jadi pada zaman inilah kita lihat penghayatan Eukaristi sudah mula turun. Dan apa yang berlaku adalah ramai orang pergi ke misa pun dia tidak akan sambut komunion. Dia pergi sebab mereka merasa bahawa mereka ini pendosa. Dan pada zaman ini juga kita akan melihat bahawa ada perubahan di dalam cara sakramen pengampunan dosa mula-mula diberikan penekanan. Dan pada masa itu hanya sekali saja. Kamu boleh buat pengakuan dosa hanya sekali, hanya kepada uskup sahaja. Jadi oleh itu, apa yang mereka lakukan adalah ramai orang dewasa tidak akan pergi ke misa atau menerima komunion. Mereka hanya boleh melakukan sekali saja pengampunan dosa. Jadi apa yang dia buat? Dia tunggu sampai dia sudah tua. Kemudian dia pergi kepada pengakuan kepada uskup. Dan uskup akan memberikan mereka hukuman dulu. Jadi hukuman itu biasanya ziarah. Mereka boleh pergi ke Jerusalem, tempat Yesus, ke Roma, tempat Petrus dan Paulus, atau ke Compostela, Spanyol, tempat atau makam Saint James di sana, Yakobus di sana. Ketiga tempat ini adalah tempat untuk mereka melakukan hukuman mereka. Jadi mereka terpaksa berjalan kaki dia terpaksa pergi berdoa di kubur-kubur itu dan kembali kepada uskup. Selepas itu baru uskup akan memberikan mereka doa pengampunan dosa itu. Jadi memang susah sebab itu ramai orang sudah mula tercicir daripada gereja.
Dan yang paling unik juga adalah masa misa. Apabila misa berlangsung, kadang-kadang mereka semua berada di pasar, dia beli barang. Kadang-kadang 2 orang bergaduh untuk seekor ayam. 2 pun bergaduh, satu pegang kepak kiri, satu pegang kepak kanan, dia tarik-tarik, dan ayam pun dan tiba-tiba apa berlaku? Loceng berbunyi, Eukaristi. Apabila Father ambil hosti dan berkata, inilah tubuhku aja, pelayan akan bunyikan loceng. Bila dia bunyi loceng aja, semua pun berhenti. Ayam pun tak berkokok, dia pun berhenti berdoa saja. Lepas itu bila dia sudah letakkan hosti aja, semua start balik. Ayam akan gaduh, dia akan buat semua. Itulah bagaimana mereka kehilangan penghayatan misa. Tapi kadang-kadang saya rasa kita pun tak banyak beza kan. Kadang-kadang masa misa, kita duduk di sana lah. Tapi mungkin dalam minda kita sudah pergi ke Tesco, ada yang sudah pergi ke restoran mama, sudah order mie goreng, ada yang sudah minum teh tarik. Kita pun sudah pergi ke tempat lain masa misa. Tapi inilah sejarah perjalanan gereja. Jadi zaman pertengahan ini adalah zaman yang teruk. Banyak penyelewengan, skandal banyak. Sehingga 1517. Kenapa 1517? 1517 adalah tahun Martin Luther. 95 kekurangan atau penjelasan yang harus diberikan oleh gereja. 95 isu. Jadi dia akan mengambil isu-isu ini dan dia akan tulis dan dia akan memakukan kertas itu di university di Germany. Selepas itulah gereja merasa marah dengan dia. Dan pada tahun 1521 dia akan dikeluarkan daripada gereja, excommunicated. Jadi ini peluang ini digunakan oleh Luther. Luther ini pandai, jangan kita ingat dia bodoh, dia pandai. Pertama sekali apa yang dia buat? Dia mengambil Alkitab yang ditulis dalam Latin, dia menterjemah ke dalam bahasa Jerman. Itu yang pertama kali dia buat. Dia cuba memutuskan hubungan dengan gereja Katolik. Yang pertama dia ambil adalah Alkitab, tukar bahasa. Yang kedua, sebelum gereja Katolik pun sudah start, Luther akan datang dengan catechism dia sendiri. Tengok dia pandai tau. Satu adalah buku yang kita baca itu tidak boleh sama dengan orang Katolik. Yang kedua adalah ajaran yang kita beri kepada anak-anak kita tidak boleh sama dengan mereka. Sebab inilah cara dia akan cuba memisahkan diri dan pengikutnya daripada gereja Katolik. Jadi ini merupakan satu sejarah hitam untuk gereja. Apa yang dikatakan oleh Luther sebenarnya sesuatu yang benar. Yang betul dia akan tunjukkan, tapi gereja tidak boleh menerima. Jadi daripada 1521 sehingga 1545 banyak masalah yang akan berlaku. Dan gereja terlalu perlahan. Selepas 24 tahun, barulah mereka akan memanggil satu konsili yang paling penting dalam sejarah gereja. Konsili Trent. Ini konsili yang paling lama, 18 tahun mesyuarat dia. Banyak sesi-sesi yang dilakukan. Tapi ia biasanya berlaku untuk beberapa tahun, kemudian berhenti. Kemudian dia akan sambung balik, kemudian berhenti sebab peperangan. Setiap kali ada peperangan, mereka akan berhenti. Tetapi selepas konsili ini sajalah katekisis diberikan kepentingan. Jadi mereka hilang di kurun ke-7. Selepas 6-7 kurun, selepas itu barulah mereka memberikan kepentingan kepada katekisis. Okay, itu adalah kurun ke-16. Jadi dari kurun ke-17 dan 19, gereja Katolik terpaksa bersaing dengan gereja Protestan dan Anglikan yang lain. Di sinilah mereka memerlukan katekisis yang lebih baik untuk gereja. Jadi apa yang berlaku adalah banyak orang telah melibatkan diri untuk mengajar katekisis. Tetapi bukan seperti masa para rasul. Masa para rasul senang. Mereka bermula, dia cakap tentang Yesus, kemudian cara kita hidup, dan kemudian dia memberikan jalan penyelesaian apabila ada masalah. Tetapi untuk kurun ke-17 dan 19, sebab kita harus faham juga, masa itu sains sudah mula bertumbuh.
universiti sudah mula dibuka. Jadi kawasan untuk peluang untuk pendidikan memang banyak. Jadi gereja terpaksa menggunakan yang pertama adalah kandungan katekesis. Apakah yang kita harus ajar? Jadi mereka akan mengatakan kita harus mengajar manusia atau umat tentang Alkitab, tentang sejarah atau tentang kisah-kisah Yesus. Itu adalah satu sekolah. Satu sekolah lain akan berkatakan kita juga haruslah membantu manusia untuk melihat kehidupan mereka dan berkaitkannya dengan Alkitab. Ini adalah pengalaman. Bagaimanakah pengalaman saya ini tertulis atau boleh mendapat panduan daripada Alkitab? Yang pertama adalah membaca Alkitab saja supaya kita mendapat ilmu tentang apa yang ditulis di sana. Yang kedua adalah cara bagaimana kita boleh menggunakan apa yang ditulis di Alkitab sebagai panduan hidup kita. Okey, inilah cara-cara yang mereka telah menggunakan untuk membelajar. Jadi apabila kita sampai ke kurun ke-20, perubahan atau banyak yang berlaku di dunia juga menjejaskan kaedah ajaran. Jadi sebelum Vatikan II, Vatikan kedua telah bermula di Oktober 1962 hingga 8 hari bulan Disember 1965. Lebih 3 tahun. Dan salah satu daripada isu yang paling hangat yang dibincangkan adalah ramai para uskup yang datang, mereka mengatakan bahawa mereka memerlukan satu katekismus yang baru untuk kurun ke-20. Tetapi akhirnya mereka tidak akan melakukan katekismus, dia akan berikan directory. 1971 directory pertama yang akan dikeluarkan. Sebab para bapa gereja yang ada dalam konsili itu, mereka merasa bahawa apa yang diperlukan adalah satu directory supaya semua biskop atau kawasan-kawasan lain boleh menggunakan Alkitab atau ajaran mengikut keadaan di negara itu. Sebab itu mereka tidak memberikan katekismus baru sehingga 1992 KGK keluar. Okay. Jadi isi kandungan kaedah mengajar dan penghayatan dalam kehidupan antropologi. Jadi ini adalah cara katekisis dilakukan kini, yang mana lebih penting. Okay. Jadi konsili trend memberikan kepentingan kepada katekismus. Jadi yang pertama keluar adalah katekismus Romani 1566. Tapi yang masalah tentang katekismus ini adalah ia adalah untuk kegunaan para imam gereja. Jadi hanya mereka yang baca, hanya mereka yang menggunakannya. Tetapi kebaikan pada zaman ini adalah banyak santo-santo lain akan muncul dan mereka akan menulis buku-buku katekisma untuk membantu orang. Kebanyakan daripada katekisme yang keluar pada masa ini adalah berbentuk soal dan jawab. Siapa ciptakan kamu? Tuhan ciptakan saya. Mengapa Tuhan ciptakan kamu? Untuk mengenali, menyayangi dan untuk bersama dia di dalam kehidupan yang lain. Jadi mereka merasa bahawa bila kita bertanya soalan, jawapan dia lebih mudah. Kadang-kadang cara ini memang bagus, sampai hari ini pun cara ini memang baiklah, cara soalan. Okay. Jadi konsili trend juga pada masa itu ada banyak penemuan dunia baru. Afrika, Amerika, Asia, semua ramai orang sudah datang ke sini untuk tujuan perdagangan atau untuk mendapatkan harta benda dari sinilah. Dan ini juga telah memberikan peluang untuk pewartaan. Dan apabila mereka datang ke sini juga, mereka haruslah mengajar katekisme mengikut cara hidup, mengikut situasi di kawasan-kawasan yang mereka pergi itu. Jadi perkembangan bukan hanya dari segi geografi dan bilangan umat, tetapi harus menunjukkan pertumbuhan batin yang bergantung sepenuhnya kepada katekisme. Kalau kita lihat ini sejarah, ini saya simpang sikitlah. Ini sejarah tentang pemergian Francis Xavier ke India. Apabila dia tulis kepada rakannya Saint Ignatius di Roma, dia akan berkata, tempat ini ada ramai orang yang sudah dibaptis, tetapi mereka tidak tahu apa-apa.
Jadi orang yang pergi sebelum dia, mereka hanya baptiskan mereka tetapi tidak diberi ajaran. Jadi orang itu walaupun mereka Kristian, tapi cara hidup mereka adalah seperti orang lain. Dan dia akan juga banyak yang dia buat, Francis Xavier di India, lebih daripada di Melaka. Di India dia akan melakukan tugas yang lebih serius dalam menangani isu katekismus. Bagaimana nak ajar anak-anak ini tentang Tuhan dan Yesus. Okey. Jadi kini katekisma ini menjadi satu tugas dan tanggungjawab bagi gereja. Jadi setiap orang yang telah dibaptis mempunyai hak untuk mendapat ajaran dan pendidikan agama. Setiap orang, setiap individu mempunyai hak untuk mencari kebenaran agama dan mengamalkannya dengan bebas tanpa paksaan dan menurut suara hatinya. Dan aktiviti katekikal harus dilakukan mengikut masa, tempat yang sesuai dan menggunakan media massa tanpa diskriminasi kepada ibu bapa, orang yang menerima katekisis atau orang yang mengajarnya. Okey, jadi katekisma hari ini adalah penting. Okey, jadi keutamaan dia. Setiap paroki harus memberikan keutamaan kepada katekisis sebab ia melibatkan seluruh komuniti. Apabila kita memberikan kepentingan kepada pendalaman iman, komuniti itu sememangnya akan menjadi lebih misi. Mereka memberikan perhatian kepada misi. Jadi gereja harus menggunakan sumber terbaik dari segi orang, organisasi yang tersusun dan formasi bagi katekis juga. Jadi katekisis atau ajaran tentang agama merupakan tugas dan tanggungjawab seluruh gereja, bukan hanya father saja, semua orang pun terlibat. Okay? Jadi yang penting adalah pembaharuan seimbang yang berterusan. Katekisis harus diperbaharui sentiasa untuk membetulkan batasan, elakkan gegangan atau stagnation. Dia tidak menjadi satu surah berhenti untuk bertumbuh dan memberikan penjelasan. Jadi cara dia adalah melalui perluasan konsepnya. Banyak perkara yang gereja melibatkan diri hari ini ia tidak wujud 50 tahun yang kedahulu. Macam kes apa ini, social communication sekarang ini. Social media sekarang yang isu yang kita bincangkan ini, orang yang duduk di dalam Vatican II dalam 62 hingga 65, mereka sudah pasti tidak bincangkan hal ini. Tetapi hari ini kita harus memperbincangkan hal ini. Yang kedua adalah kaedahnya. Adakah cara kita memberi ajaran ini sekarang ini, adakah ia memang membantu kanak-kanak kita hari ini? Yang ketiga adalah penggunaan bahasa yang sesuai. Bahasa ini adalah sesuatu yang berubah mengikut zaman. Ia akan berubah. Perkataan-perkataan mungkin yang penting tak berubah, tetapi ada perubahan sedikit dalam bahasa. Jadi kita juga harus peka kepada bahasa yang sesuai dan menggunakan kaedah komunikasi yang baru. Apa yang berada, kita boleh menggunakannya. Okey. Jadi katekisis dan sakramen ini juga adalah salah satu daripada fokus kita lah. Di dalam gereja hari itu pun saya selalu berkata kita hanya ada 3 fokus sajalah. Satu adalah yang belajar, yang mengajar katekisis, kamu akan tahu ini secara kamu faham ke mungkin secara tidak sengaja kita pun melakukan perkara yang samalah. Satu adalah katekisis adalah bertujuan untuk sakramen sahaja. Sama ada komuni atau penguatan. Sudah terima sakramen, habis. Yang kedua adalah buku teks. Asalkan buku teks sudah habiskan, sama ada dia faham ke tak faham, beri saja sakramen. Okey. Yang ketiga adalah umur. Sama ada dia pergi gereja ke, dia makan ke, dia pergi komuni ke, semua tak kisah. Asalkan sudah sampai umur bagi. Jadi kita ini kadang-kadang dikawal oleh sistem ini ya. Satu mengikut sakramen, satu mengikut umur dia, dan satu mengikut textbook dia. Textbook habis saja, sakramen pun kita bagi. Jadi perayaan sakramen tanpa pengetahuan dan katekisis yang mencukupi mengakibatkan perayaan yang tidak bererti. Sebab itu di sini para cikgu sila melibatkan
ibu bapa di dalam setiap persiapan untuk sakramen. Mesti melibatkan mereka sebab ibu bapa adalah ditanggungjawabkan sebagai katekis yang paling pertama dan paling utama. Kita ini hanya membantu ibu bapa saja, tapi yang penting dan utama adalah ibu bapa. Setiap sakramen, ibu bapa juga mesti diminta datang untuk melibatkan diri. Boleh berikan mereka kursus sedikit juga. Mereka pun banyak perkara hari ini dia tak tahu. Kita harus mempersiapkan mereka supaya apabila sakramen itu dirayakan, bukan hanya untuk budak itu, tapi keluarga itu pun boleh datang bersama. Terutama sekali kalau ibu atau bapa di dalam rumah itu tidak pergi ke gereja, tidak menerima sakramen, kita boleh berkata tidak ada guna kalau ibu bapa tak menerima komunion setiap minggu. Anak itu pasti tak akan terima. Jadi kita haruslah membawa mereka ke dalam persatuan. Jadi peluang ini hanya bagi kelas penguatan dan Eukaristi. Kita sepatutnya membawa ibu bapa juga. Ini adalah perayaan bagi anak mereka. Kita hanya membuat persiapan untuk mereka juga. Jadi sakramen dan katekisis ini penting. Dan kandungan katekisis pula. Ini kandungan kita tahulah, Alkitab lah, kepercayaan kita, doktrin gereja, tradisi gereja, doa dan sakramen dan pentafsiran sabda mengikut peredaran masa. Sabda tidak berubah. Pendalaman dan pemahaman sabda Allah akan menerangi kita untuk memahaminya mengikut situasi yang baru. Okey, jadi kaedah pengajaran yang sesuai memang ada kepentingan dia. Jadi apakah ajaran yang paling penting di dalam gereja? Tuhan adalah Tritunggal. Itulah yang paling penting. Hierarchy of truth, hierarchy atau turutan kebenaran. Tempat pertama adalah Tuhan kita Tritunggal. Kemudian ada tentang inkarnasi atau Tuhan, sabda menjadi daging. Kemudian kita ada tentang misteri penyelamatan. Kenapa Yesus orang baik harus mati secara kejam disalib untuk menyelamatkan kita. Jadi semua ini mereka harus diberi secara turutan. Dan juga mesti menggunakan bahasa dan cara yang merangkumi segala ajaran. Tidak boleh abaikan ajaran-ajaran yang kita berikan itu. Jadi katekisis juga adalah untuk semua orang. Jadi untuk seorang bayi, bagaimana katekisis dibagi? Apabila seorang ibu hamil mengandung, dia boleh berdoa bersama dengan bayi. Bila dia menyusukan anak, boleh berdoa. Jadi dari kecil kita ini bukan membawa bayi itu dekat kepada ibu atau bapa itu, tapi kita juga membawa anak itu, bayi itu kepada Tuhan juga. Okay? Anak-anak pun penting berdoa bersama keluarga. Ini akan mengajar anak-anak apa yang penting. Masa remaja ini yang paling susah. Tetapi mereka pun boleh dididik. Kalau dari bayi, dari kanak-kanak kita sudah ajar mereka masa remaja, ibu, kamu tidak akan rasa susah meminta anak kamu untuk berdoa. Mereka akan datang juga. Kemudian masa belia, mereka pun mempunyai katekisis. Untuk orang dewasa, orang tua, keluarga pun ada katekisis sendiri Semuanya ada, migran pun ada, pekerja asing pun ada, missionary pun ada. Semua kategori yang kamu lihat di dunia, semuanya mempunyai katekisma. Yang malangnya adalah kita tak tahulah. Macam orang di dalam penjara pun mempunyai katekisma sendiri Dia ada silibus dia sendiri. Semua tempat, untuk semua orang ada katekisma dia sendiri. Bagaimana kita memberi ajaran Yesus untuk orang ini dalam situasi sebegini. Itu adalah cara kita menggunakan kebijaksanaan sendirilah. Okey. Jadi cara melakukan katekisis, ini adalah buku teks katekismus lah. Biasanya kita berikan katekism book atau penggunaan laman sosial Sekarang ini banyak yang gunakan online aja. Kita menggunakan internet untuk mengajar katekisme ataupun homily. Homily adalah cara terbaik untuk memberi katekisis kepada orang dewasa.
dan juga buku catechetical. Banyak tulisan yang dibuat untuk mendalamkan iman kita. Dan gambar yang saya gunakan dalam slide ini, saya harap kamu boleh melihat dia. Ini adalah gambar atau lukisan salah seorang father lah. Dia sudah meninggal. Tetapi saya suka lukisan-lukisan dia sebab di dalam segala lukisan yang dia buat, nama dia Siga Koda, semua lukisan dia, Yesus memang tidak ada. Macam dalam, ini adalah cerita jamuan terakhir. Kita hanya melihat Yesus, tangan Yesus saja, dan muka Yesus kita melihat di dalam cawan itu. Ada mata dan mulut di sana. Tetapi Yesus tidak ada. Tapi kita tahu itu adalah Yesus. Ini adalah cara dia ajar. Dia kata setiap kali kita merayakan Eucharisti, Yesus menggunakan tangan kita. Tetapi Yesus hadir di dalam kita semasa kita menghayati pengorbanannya. Jadi ini adalah cara untuk mengajar. Jadi dalam gambar ini juga kita lihat Yudas adalah orang yang di hujung sana, di sebelah kanan hujung sana itu adalah Yudas dalam warna hitam yang diselimuti oleh kain putih. Itu adalah Yudas. Cara yang senang untuk mengajar orang tentang suatu misteri yang kita rayakan. Okay. Alright. Jadi dalam katekisme ini penglibatan adalah seluruh gereja harus terlibat. Bukan katekis sahaja. Ini saya rasa kadang-kadang memang memalukan jugalah untuk mengatakan. Kadang-kadang seolah katekis ini diberikan tanggungjawab 100%. Community pun tak terlibat. Kadang-kadang padri paroki pun tak terlibat. Kadang-kadang orang-orang yang sepatutnya melihat bagaimana ia dilakukan semuanya terlalu sibuk. Kita tidak boleh terlalu sibuk untuk katekisme. Harus meluangkan masa untuk melihat bagaimana anak-anak kita diberikan pendidikan agama. Okay? Jadi latihan atau formasi untuk katekis pun penting. Macam apa yang kita buat hari ini. Tempat yang sesuai. Jangan berikan tempat yang paling teruk untuk katekisme lah. Tidak adil. Dan bahan yang mencukupi. Harus kita melaburlah untuk mendapatkan perkhidmatan atau sesuatu yang membantu dalam ajaran kita itu. Okey. Dan terakhirnya. Okey. Jadi katekisis sebagai pelita dan garam. Okay, jadi apakah yang katekisis ini sepatutnya buat? Katekisis adalah segala aktiviti yang dilakukan gereja untuk membantu seseorang itu untuk mendalamkan iman menuju kematangan dan hubungan intim dengan Yesus. Itulah katekisis. Segala aktiviti yang gereja lakukan. Apa yang ia sepatutnya buat? Menegurkan identiti seseorang Kristian. Ramai orang Kristian tidak merasa bangga bahawa mereka ini Kristian. Berapa orang katekis di sini merasa bangga bahawa kamu ini katekis? Okay? Jadi kita juga haruslah melatih semua orang dalam hal-hal keimanan dan keagamaan. Okay? Membantu orang untuk menyadari panggilan mereka dan membawa sukacita ke dalam kehidupan. Okey. Alright. Okey. Jadi sebelum kita melihat renungan, ini ada satu cerita yang saya ingin berkongsi lah. Kalau saya cakap cerita pada awal, kamu semua sudah balik. Sekarang kena tunggu sampai akhir untuk sekurang-kurangnya dengar cerita lah. Ada seorang anak yang pergi dengan bapanya untuk bermain layang-layang lah. Jadi apabila mereka bermain layang-layang, anak dia tengok, wah layang-layang itu sudah terbang cukup tinggi. Dan dia berkata kepada bapanya, kenapa kita nak pegang tali ini? Dia kawal, dia tidak memberikan kebebasan kepada layang-layang untuk terbang. Potong saja tali itu, biar dia terbang lebih tinggi. Dan bapa dia pun cakap, okeylah. Dia potong tali itu. Apa yang berlaku? Tiba-tiba layang-layang itu memang dia terbang secara tidak macam hilang kawalan. Kemudian dia jatuh ke bumi.
Dan anak itu pun merasa keliru juga. Dia berkata, saya rasa di tempat yang tinggi, angin yang kuat, layang-layang boleh pergi lebih tinggi tanpa gangguan daripada tali ini. Mengapa pula dia jatuh? Kemudian bapa itu beri penjelasan. Apa yang dia kata? Sebenarnya tali itu bukan mengawal dia. Dia menyokong dia untuk berdiri di atas. Tali itu digunakan untuk menyokong dan membantu layang-layang itu untuk terbang dengan lebih tinggi. Apabila kita melihat tali itu sebagai sesuatu yang mengawal atau mengkongkong kita dan memotong dia, layang-layang itu akan jatuh. Jadi kadang-kadang iman kita pun sebegitu jugalah. Kita akan tanya, kenapa gereja ada banyak undang-undang lah, inilah, itulah, banyak syarat lah, kalau gaduh saja tidur di dalam kandang lembu lah, banyak syarat yang gereja ada. Tetapi syarat-syarat ini adalah seperti tali yang memegang layang-layang. Tuhan memegang kita melalui tali iman ini. Jadi bila kita nak menjadi bebas daripada Tuhan, kita memotong aja tali iman itu, kita akan jatuh. Sebab itu, saudara-saudari, iman kita adalah sesuatu yang paling berharga. Ia membantu kita. Okay? Jadi saya berhenti di sini, sesi saya. Saya harap kamu boleh faham. Dan untuk renungan, ada 2 soalan sajalah. Yang pertama, seperti yang saya katakan, bagaimana kita boleh melibatkan ibu bapa dengan lebih lagi. Gini kita harus buat, bukan boleh buat, harus buat. Kita harus melibatkan ibu bapa supaya mereka boleh berfungsi sebagai katekis utama bagi anak-anak mereka. Sebab pada masa COVID ini kita ini kehilangan segalanya. Hanya ibu bapa yang boleh memastikan mereka berdoa ke, mereka membaca Alkitab, semuanya hanya ibu bapa yang boleh memastikan. Yang kedua, soalan dia adalah kehidupan Yesus boleh dilihat daripada banyak aspek. Jadi cara dia melakukan mukjizat atau ajaran atau penyembuhan, atau kadang-kadang bagaimana dia melihat umat dan dia merasa belas kasihan kepada mereka. Dalam pelbagai aspek kehidupan yang kita lihat di dalam diri Yesus ini, apakah cara ajaran Yesus yang paling memikat saya? Saya harap soalan yang kedua ini kita boleh faham. Segala yang Yesus ajar atau melakukan adalah untuk kita mempelajari sesuatu daripadanya. Dia tidak membuat sesuatu sebab dia nak tunjukkan dirinya. Dia ingin mengajar kita sesuatu. Jadi kamu pilih sesuatu yang kamu rasa menarik. Kamu suka cara Yesus mengajar sedemikian. Sama ada dia duduk dalam bot ke atau macam Yohanes bab 6. Yesus ajar mereka dulu, kemudian dia baru bagi dia makan. Atau Yohanes bab 9. Apabila para pengikut Yesus akan bertanya, siapakah yang berdosa? Orang ini atau ibu bapa dia? Sehingga dia dilahirkan buta. Dan Yesus akan kata, bukan salah dia atau salah ibu bapa, tetapi untuk kemuliaan Allah. Cara ajaran. Bagaimana Yesus ajar. Jadi apakah yang paling memikat hati kamu? Okey, sekian. Terima kasih.